My country people, my people, my people. Yul Edochie, you should be ashamed of yourself. You supposed to dey shame. Just be ashamed of yourself. Wetin you dey do now is becoming to be irritating and embarrassing. Really? So na so you be. Hey God. Una see this life, eh? If you no know person, you go think say that person is very good, responsible, and that. But when you begin to dey close to that some people, ah, you will know the kind of human being they are. Yo, yo, yo. You no try at all. How can you be using Judy Austin to compare me? Why you dey do everything in your power? You are doing so hard for Judy to be like me. Of course you know. If no be me, e no go fit be like me. I've told you so many times, countless times, but you no dey listen. Save yourself with this embarrassment, disgrace everywhere. Stop. It's not good for your reputation. Everywhere you go, embarrassment and disgrace all the time. For how long? My country people, wahala. E be like bicycle wey no get tire. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to Kasala News TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Put on your notification bell always. Follow me on Facebook, subscribe on YouTube, comment and share. God go bless all of una for me. We appreciate all of una for your love and support. My people, tell you to stop trying so hard to bring Judy Austin to May Edochie level. It cannot. If no be May, e no go fit be like May. So stop trying so hard to want to bring Judy Austin to the standard of May, even when e cost una stealing clothes and lying. How? My people, let's expose everything since they have already exposed them. All the advice wey Judy Ekwensu dey do, guys, is for free. Nobody dey pay am for advice. The advertisement wey e dey do, because May Edochie dey do advertisement, so she want to claim that people dey give her adverts to do. She's doing it for free. Dem no dey pay her. Na she dey go dey meet the company. Make dem for give am hair, give am cloth, give am slim tea to advertise, pretending like she's an advertiser, like she's an ambassador. Ikai. She no be any ambassador to anywhere. She's lying. Today, different people don dey come out to expose her. And this particular one I wan tell una so, she no even know say Queen May dey do advert for them. Hey God. This life, eh? Na shame na im make you dey do all these things. So shame. Disgrace. That's why you is doing all these things he's doing now. You know say some company, if they give you their product to advertise, the product wey they give you to advertise, na you go take am. You will not keep, they will not give it back to them. So it's like free to you. That's how some company work. So when you wear the cloth or when you wear the hair, after the advertisement, you will now take it. So that's how some company work. If they hire you to advertise for them, so make I make am clear. But this one is Yul Edochie that came to them that he wants Judy Austin to advertise for them. And some of them said, since wey Judy Austin enter their market to advertise for them, their market is no longer selling. They are beginning to fall. Nothing is working anymore. Since wey they begin mingle theirself with Judy Austin, things are no longer working out with them. Una see? Una see? Have you seen wetin Judy Austin cause to this company? And na it good for una. People wey everybody dey run for, una choose to keep them. Una think say people wey dey run for these people, they don't know wetin they dey do. Now, una market no dey go again. Una market don fall. Let me quickly move on. Tell una wetin happen today so that the video will not be too long. The dress wey they give Judy Ekwensu, he did not bring it back to them when he take advertise for them. They go call and say, "No, this is stealing." Na there the gbas gbos start. Judy Austin say, "No, if you do advert for person, the cloth is yours." You say, "Yes, the cloth supposed to be the person. He has been doing advertising." Now I tell am say, "Yes. If na me come meet you, pay you to do advert, the product, the hair, everything is yours. But this one, una come meet me. We no dey pay for advert. People go wear the hair, do am for us for free. We no dey pay. Then we go leave the hair for the person. But this one, na una come meet me." No be small gbas gbos o. Public disgrace today for Yul Edochie and Judy Austin on this by force. I want to do advert by force, by fire. I want to belong by force, by fire. Na Judy Ekwensu and Yoyoyo today here. Because May dey do endorsement for people, Judy Austin and Yoyoyo begin meet company. They wan endorse for them for free as well. Look at where he has landed you people. Calamity, fights. Have you seen what is happening right now? See where e don end now. It did not work out well. Yo, yo, yo. Stop imitating May. God have already blessed May. Everything wey May dey get, na God give am to am. Stop and stop and stop. Stop forcing yourself to be like May. Na disgrace and embarrassment na im go give una. Even the people are complaining since when Judy Austin begin advertise for them. No like, no share, no comment. Na curse, curse people dey curse them. What kind of a life is this? Why una dey use una own dey rub somebody else own? Make una run for these two people. Run. Run. Run long as your leg can carry you. Na the truth I dey talk. These two people, Dem dey call am no go area. We are not supposed to do anything with them. E no dey work. It's like wasting of time. Your market will kpai, your business will kpai, your promotion, everything will go. People will abandon you and hate you. If e no be me, e no go fit be like me.